garuka kwa Shani Queen mu muziki ndundi gufise uno munsi iyahe nsiguro? Ico ni kibazo gushika ubu abantu benshi bibaza, eske uno munsi ko tubona Shani Queen yagarutse ameze neza, hari iyahe nsiguro irashe twobiha? Yes, reka ndagusabe ugire subscribe nimba uri mushasha. Iyo uvuze mu Burundi abarindikazi bakoze amateka muri industry music yo mu Burundi, nta nkeka nshuti yanje wewe uca wibaza mu mutwe automatically yuko Shani Queen ari muri abo bigeme. Shani Queen yatakaye mu muziki atanguye gusa only kugaragara ahindagura bamwe mu baririmbyi bari basanzwe bacuditse hamwe. Uramwibuka kwa Lolilo, uramwibuka muri The Cousin kwa Arafro. Après de ça, Shani Queen agenda aratakara petit à petit, buke muri music, gushika naho dutangura kumva Shani Queen agiye mu bintu bya Mare Race. Let's go. Ariko Shani Queen numwe mu barimvyikazi bafise talent, bafise ijwi ryiza, afise gukoresha ijwi ryiza cyane mu ndirimbo iyo agiye kuririmba. Kanshi agiye kuririmba canke ari muri collab canke ari muri featuring, Shani Queen tumubona ku rwego rwiza. Niki gishasha kwa Shani Queen yoba azananye naco? Nibaza ko hari ikibazo ariko naragikemuye. Nibaza yuko bagiye kuronka ibikorwa byinshi byanje. Naho biruko hari impinduka kwa Shani Queen inyuma yo gushira ku mugaragaro ino ndirimbo yiwe Incomparable. Impinduka ziri kuri platform yiwe, impinduka bisigura yuko uno munsi indirimbo za Shani Queen wewe jewe ushobora kuzisanga hehe? Nabonye nabo hanze indirimbo iriko hose ku platform yose. Nibaza ko babandanya baryoherwa n'indirimbo yanje, bongera bayishikana na kuri. Iyo Shani Queen benshi twiyumvira yuko yaheze kuko kubona umwaka urashize atarasohora indirimbo, wuca wibaza yari muri iyihe nteguro? Ugiye kuraba uno munsi indirimbo ya Shani Queen iri ku muvuduko ukomeye, iri ku rwego rukomeye. Ni kubera iki ifise umuvuduko mwinshi? Ni kubera ari indirimbo nziza yanditswe neza, canke ni kubera Shani Queen yagaragaye mu makolabo, mu mafeaturing menshi yabiza gutuma bigaragara yuko Shani Queen peut-être yariko arategura inzira y'ino ndirimbo yiwe Incomparable? Eske Shani Queen wari kurategura inzira canke hari ikintu, hari akarusho waronse ava yuko usohora indirimbo yawe Incomparable uraza mu ma featuring après ushira ku mugaragaro? Hari yoba ari agastrategie woba warakoresheje kugira wironkere bano barorezi muri iki gihe? Je nibaza yuko gusa umuririmbyi asanzwe afite izina ryiwe, hamakoze ibikorwa abakunzi be baragenda kumuraba, kandi iyo basanze ari ciza baranabwirana. Shani Queen ni umwe mu barimvyikazi kandi bamaze guhura n'abaririmbyi benshi. Ariko reka twibaze, mu ntara ya Rumonge yari intara kera Shani Queen yakunda kugenderamwo mu biteramwo ari kumwe n'abaririmbyi batandukanye. Uravyibuka yaraje kanshi ari kumwe na Lolilo, yarigeze kuza kanshi ari kumwe na Big Fizzo. Ubuheruka aheruka kuza Shani Queen aho ico gihe yari kumwe na Bantu Boy Entertainment mu giteramo ca Festival de l'Independance. Ariko reka nitwibaza ikibazo, Shani Queen wewe mu baririmbyi bo mu Rumonge, wewe wibaza yuko woshima gukorana n'abande abaririmbyi ba Rumonge uno munsi twovuga ati ushobora gukorana collabo ninde nande? Ndakunda Arnovic cyane, ndakunda nyine aririmba, dukora
Vyoba vyiza cane, ndakunda Musamariya. Ok, d'accord. Sawa, tureke mu ntara ya Rumonge. Shani Queen tuvuze à l'intérieur du pays, hanze y'igihugu. Uno mwaka turashaka kugaragara, uno mwaka tukagaragara Shani Queen akoze collabo international apana national. Vyoshoboka vyose. Yes, nuko nshuti mukunzi wanje wa entertainment, ndakubwire yuko indirimbo ya Shani Queen ni indirimbo iri ku rwego ruhambaye cyane. Nimba utarayibona, reka ndagusabe uje kuri channel yiwe urabe indirimbo imeze neza kandi iriko biragaragara yuko ikunzwe n'abantu benshi cyane. Saluti sana kwa Shani Queen, saluti sana kuri Buja Flavor. Ni indirimbo iri ku rwego rwiza. Twizere rero yuko Shani Queen ashobora kugaragara mu zindi ndirimbo nyinshi zitandukanye. Nyaburya haraciye gusa imisi mikeya bikurikiranye n'ino ndirimbo yiwe Incomparable yakoze, yari muri featuring y'indirimbo yitwa Kula Pilao. Wewe wibaza yuko Shani Queen ukugaruka kwiwe ko bagufise iyahe ntumbero? Andika muri commentaire hama ugire na subscribe. Reka ndagushimire cyane, ugire umunsi mwiza, duhure mu kindi kiganiro. Let's go.